Para pamiarsa sinamian, pinaka prayoganing atur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Awighnam Dirghayurastu Namo Sidham. Atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur sembah. Drama gong Jala Pramana Duta Bangli. Angayu bagia manah titiang. Pingkalipun nyuksemayang. Sangkaning sih lan pasuécan Ida Sang Hyang Pramakawi. Sida antuk titiang ngaturang sesolahan drama gong kadi mangkin. Sadurung punika, banget pinglungsur titiang. Duaning ring sajeroning ayak-ayakan titiang malih abos-bos. Tuna luih. Munjuk lungsur antuk titiang ngatur uningayang carita puniki. Janten nénten prasida nagingin manut pikarsan Ida Dané sinareng sami. Inggih. Para darsika sinamian. Mungguing tata carita sané katur mangkin. Boya wénten sios. Pusaka Ki Lebur Geni. Ki Lebur Geni. Ki Lebur Geni. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa Ida Dané sinamian. Aturin titiang nyaksiang malih abos-bos. Sadurungnyané, pinglungsur titiang ring maraga Sang Sujana. Sané sampun pawikan, pradnyan, wicaksana ring sajeroning sesolahan drama gong. Ledang ngicénin piteket-piteket, ngicénin sesuluh, mangda wénten anggén titiang titi pangancan. Rikalaning titiang nglanturang sesolahan drama gong puniki. Inggih. Kadi asapunika murdaning atur titiang. Dumadak Sangkaning sih lan pasuécan Ida Sang Hyang Pramakawi, titiang saking sekaa drama gong, ping kalih Ida dané sinamian ngamangguhin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa, tanpa wali. Om Santi, Santi, Santi. Jalan-jalan di atas beton. Ke pasar beli udang. Hei, penonton, kenali siapa? Pemuda paling ganteng. Aing sombong. Ke pasar beli udang. Ke Sayan beli kancrik anduk. Serat memang ganteng. Tapi sayang cara kuluk. Kuluk orang ci. Jangan mondé bagus kuluké. Onyang lagi kudané niki dek kulukan. Pan bagus cainé. Oh, sombong ciné. Nah, engké, nak ijo sujatiné pajalan ciné uli dini. Alih cang ka Blitar sing adul. Télpon sing aktif. WA sing balas ci. Nak ijo ci. Lali cang. Ijo ci. Melali. Lali ci. Oh. Ijo ci melali. Ke lucu dua. Saya sakan ini ijo ci melali. Ke lucu dua. Wah, ke lucu dua. Ini aja ci melali. Ya, aja melali. Ci melali ke lucu dua pasti ngaba Nmax ci. Nmax, ah, sangat kecil. Mobil Jazz, mobil Jazz. Mobil Jazz? Ah, kecil. Ih, sangat kecil, kecil. Kenapa, Boci? Bis, Bocang. Apa, apa, Ci? Bis, Bocang. Aji kuda ci nyewa bis? Langsung tali. Jaman jani, ja ada nak nyewa bis aji langsung tali. Utang ké beli serem. Biasané anaké nyewa bis tuh pang tawang ci 2 juta, 3 juta. Tuh anaké. Ai, lu mau lengah. Terus saya nganter ada nih. Mesti jangan numpang. Tawang ci, ah, baru menit nyangkep bisé. Wéh, di tengah bisé. Lingga. Lantang. Hah? Oh. Tawang ci. Apa misi? Apa misi? AC. Wih. WC. Mana tuh? Pasir kota teman jangan. Balik jangan negak kan? Oh. Baru jangan negak. Begitu kan jangan sampai. Aduh, ibu-ibu ngajak panak. Micet ya ini. Bulenan lagi. Bulenan, bulenan. Bulenan, macam ini. Putih ganteng kok. Pasti cara salah kemarin. Tuh, sambung. Tawang cang. Palingan ci kan lagi nomor WA, nomor HP, tawang cang ci. Kayak playboy. Jeneng cainé. Kasét ci wa montoang. Sing juari, Cang. Sing juari, ci. Sing. Ngangon ngilangan congak cangé. Ngroko, Cang. Maro, maro sedotan cang ngroko. Oh. Bangun ibu-ibu kéto. Bangun ibu kéto. Oh. Obah kok, Cang. Eh, Pak. Sing nawang étika, sing nawang sopan santun. Di tengah bis ya, Pak. Bapak ngroko. Yén bangun pada tiang, nyak Bapak ngroko. Kétang, kétang, ci. Oh. Ai, lemah-lemah. Sing nawang atur, léglég tengah bis ngroko. Untung wis marang celak ci di bis. No smoking. Bang, penawang cai. Apa no smoking? Dilarang merokok. Ngelék-lék no smoking jangin né. Jang SD sing tamat. Larang rokok kéto ké jangin. Ngerti, Cang. Pang tawang ci. Menghirup asap rokok lebih berbahaya daripada yang merokok. Pang tawang ci, ngerti? Merokok bisa menyebabkan kanker, menyebabkan serangan jantung dan hipoten. Tuh, pang tawang cai. Kéngkén sih, Nak? Ya, aku kena kanker nih. Ah, kantong kering. Seken kena cai. Teko cang melali di nutut lu. Hah? Padané, buja bungut beranjang. Buja bungut beranjang. Oh. Tawang cang. Pasti sing ajak melali to. Titiang sing melali to. Sing. Wan. Gak kurang ajar di pedagang. Habis di pedagang, Ji. Oh, kurang ajar di pedagang. Oh. Jangan sibuk bubuk tis, burung. Oh, bubuk burung, Ji. Oh. Burung apa? Kutilang. Ih, pasti leru, burung Cina aja final. Jelas. Ngomong kurang ajar. Oh. Kesuksesan istri pedagang ada di burungnya doang. Terus bungut, kurang ajar ngomong. Oh, gitu buat kurang ajar. Sekoné pedagang kurang ajar, eh. Ungkaba burungé, ija lengkong nak burungé. Kemu kurang ajar pedagang. Kéto ciri burung itu. Oh. Ija lengkong nak, kemu kurang ajar pedagang. Oh. Itu, apa ngelah dagang kurang ajar burung saja? Dagang apa nih? Durén. Durén dagang. Oh. Pola burung saja, kurang ajar durén. Oh. Ben mana nih? Semangat pépé kan, bungka burung. Semangat bungka burung sini. Oh. Jo lengkong burung sini. Kaja lengkong nak burung. Tuh. Oh, kaja lengkong nak burung sini. Oh. Kurang ajar dagang. Digacu kurang ajar dagang. Oh, nih. Tawang sih. Apa durén 500 kurang ajar. Lah, lah, lah. Sing ada aja. 700 lah. Meh. Ijoné ambil satak model-model. Saking lais kurang ajar dagang. Hah? Kok dagang kurang ajar? Oh, mulai gue kurang ajar. Kok cuma sing nggak ngelek-lek? Ngelek-lek. Patuh aja uang. Padahal itu nanti. Itu maksudnya. Apa cuma? Oh, ngambil ngawal ben. Apa keranjang ngalih dagangan? Wih. Cuman lima keranjang. Itu memang ini. Dah sama bolong bungka burung. Das lemah ben bungka burung sini. Oh. Lengkong nas burung sini. Telon nas lengkong. Kurang ciu dagang. Tirnon. Cuma nih. Bor, 700. Ah. Jadinya pasti sing lah durén cine nih. Sing telah bungut cine. Ada ular-ular apa tuh, joki ke badannya semangat tuh. Onyang rebut durén kurang lancangnya. Mangki udah lah. 900 lah. Ih, oke sih, ya. Nah, oke. Wah, begitu. Tuan berapa? Lah, berapa? Ci lengkong nas burung ci. Dasar nas burung. Dasar nas burung. Oh. Kurang ci dagang. Pedagang kurang ajar. Beli. Adi dasar nas burung beli ni. Dija yang madagang jadi beli. Itu berkurang ajar. Dagang? Oyong, oyong lu. Mumpung berburung beli nésar, kurené jumah malu empuk. Inyap, yén besul empuk kurené jumah. Ija lengkong burung. Tumbuh lu pedagang, kita. Ija lengkong burung cina. Boleh, Bu. Utah-utah burung cang. Pasti lebihan durén burung cina tu. Ngilu. Bu, dagang. Oh. Sangkalo, Cang. Adi sangkalo, Cang. Mabraratan burung, Cang. Braratan burung cina. Oh. Udah, Bayu. Los. Oh, Bayu ni. Satuan cina. Burung. Rokok. Karuan dak tu serius cang. Mencai mujang ada nancang uling pipi. Saja mujang. Saja dah lah. Nancang ke lajang, lajang hibur. Hibur, ah, gending, gending. Oh, gending, ah. Gending apa ni? Gending Bali. Gending Bali, ada misi semut-semut, ada gitu tu. Wah, udah ulik lah tu. Udah ulik lah. Oh. Ane balu, ane balu-balu. Balu-balu, ini. Baru-baru. Oh, tu kena cang orang tu. Oh. Nah, cang ini. Ini kan cang musuh. Oh. Samut-samuté mereka. Ah, adéné kéto. Mengkoné semut-semut, Bu, ciné malu. Sing ané misi témbok bolong apa bolong témbok sana tuh. Tuh, paman cang itu. Oh, paman Cina tuh. Mal. Oh, témbok bolong ada itu, no. Oh, témbok bolong. Oh. Kan ingat semut-semut itu kan, ingat. Cina apa kan? Nawang, nawang. Ijo ambin mulih témbok bolong. Ijo ambin mulih témbok bolong. Tolong satu makunci. Ijo ke pulas di saja. Ditu, ditu, cah. Sing taén ngoyong jumah. Jalanan, jalanan, jalanan. Oke. Jalanan, jalanan, jalanan. Oke. Dengerang mangké jani, dengerang mangké mani, sing punya, sing mulih, tumula bin beliné. Sing punya, sing mulih, tumula bin beliné. Jalanan, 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 dogén hidup. Jalanan, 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 dogén hidup. Dengerang mangké jani, dengerang mangké mani, sing punya, sing mulih, tumula bin beliné. Sing punya, sing mulih, tumula bin beliné. Sing ngelah kangguang nyilih, kéto di guminé. Nggih, si mula dua menggending, gendingan si cetok. Kan? Jani lagu melajah magending pang misi sesuluh hidup. Kok model itu? Modelé pang tawang ci, Sekar Alit, Sekar Madya, Sekar Agung. Tuh pang tawang ci. Pang bisa iraga ngajegang seni budaya Baliné. Yén buin sing iraga ngajegang seni budaya. Benar. Aman gitu. Begitu nih. Duh, nyemak. Oh. Duh, nyemak ya. Kamu nih bisa-bisa. Jani ragu modelné. Ku Sino. Ku Pucung. Ini gitu cuma. Jangan ada bisa sih. Ada bisa. Ku Sino. Tapi cang mau melajah nih. Di sagaté jelék munyin cang. Males. Oh. Duh, Imuel. Nak marung melajah. Nah, aman itu cang. Ih, ngartos. Cang ngartos. Oh. Ini, ini. Kenal tuh? Nah, sing itu. Jangan. Iseng-isengan manyurak. Oh, iki. Wawanin manis. Wawanin beli pisan itu kok. Sing jelas dengan pakai kupingnya. Makanya wawanin manis pisan. Lah, liwat ini. Nah. Iseng-isengan manyurak. Oh, ini. Wantah pecel-pecel. Nanging sekar ikuti. Ris, ris sampun kenyar, kenyir-kenyir, laut magedi. Mangapus Bharatayuda. Kanti jlempah-jlempah dipun nanang. Indarang mamunyi Bali. Raris, risampune jlempah-jlempah nanang itu, maguyang kanti magengken situ, sampun tenas. Ijo ci belajar harus itu. Yén mau untung nek lu penting cang. Awak cai ngartos. Ci kenal kan cang ci dah. Nah, kéto, tawang cang kan kéto orang cang. Yén ci ngaji ngartos kéto, mirip ci ngelah buru. Ngelah lonta, ngelah bubu. Hah? Nek. Wah, nek. Cai nek, pentong. Bah. Cara dalu nulah pesu, nulah ngalah, patut pertiasa. Nyén ngado, nyén ngajak. Nih, buka, Mas. Sera pangan, sera tuna, patuh. Yén majalan, patut majalan. Sira niki adu udah. Ada di serat. Ada di serat, nggih. Maka yén bener ngelah peninggalan, patut anggon mertiasa. Yén juang biasa. Dina kalaning gelah medal. Penangkilan paman, nang nganyutin pesan. Kakénkén swadarmaning dadi paraka. Pengayah. Kang semangat jani. Cara buku kumen, yén apa ning ngrana? Nah, yén gelah mirip lih, gelah sing jelek bakal lih. Yadian bikin paraka, yadian bikin pengayah. Kang sing mara parakan, didis lih, jaga ngaling gorok latihan, gelah sing jelek. Ampunang duh goro-goro. Di puri anu jon adi celone. Pecel-pecel pang kaki kenyang. Iwang sia. Yén mula Paman dot lakar ngajahang sastra. Sastra tingarané ngaji. Dadi manusa tanpa sastra, patut dadi manusa tanpa guna, tanpa. Yén suba tanpa guna, suba tanpa aji, kan ya. Nah, ya, yén dadi lah nawang, nang tegaring gumi, Paman pang bisa mlajah ngegasin, pang bisa mlajah ngantos. Iseng-isengan manyurak. Iseng-isengan manyurak. Iseng-isengan patuh tekén makita, patuh tekén makeneh, patuh tekén dot. Manyurak, mapabuah, mapisarat. Sangkan rikalaning Paman makeneh, rikalaning Paman makita, mapabuah, mapisarat. Lang iwang jani. Dan kuatos cek pisan. Nanging segar iku Widi. Rikalaning Paman mapisarat, mapabuah, patut adulurin ban keneh ané bungah, sekar pinaka bunga. Bunga pinaka bungah, keneh Pamané apang bungah. Keneh Pamané pang luwih utama. Apa luwih utama di guminé? Wah, pragang Ida Sang Hyang. Budi ngaji. Kurang. Menghapus Bratayuda. Menghapus Bratayuda. Keneh Pamané né luwih. Keneh Pamané né utama. To anggon merangin musuh ané ada di paukeran Pamané. Mapan di paukeran Paman ada musuh nenem. Baos Sadripu. Keneh luwih utama anggon merangin Sadripu né pang dadi saguna. Cek pisan. Inarang mamunyi Bali. Eh, pamekas. Patut iraga melajah mamunyi, melajah ngraos, apan ulian munyi nepukin ané madan suka. Ulian munyi nepukin ané madan pati. Linging sastra né maosang. Wasita nimitanta nemu suka, wasita nimitanta nemu pati. Ini makin dulu, ada si nyaman. Tapi semua itu. Yén mula Paman dot nawang, wasita nimitanta nemu suka. Ulian Paman melajah masastra, Paman melajah masakti, duat Paman pinaka duta Paman. Suéca Ida Sang Hyang Widi, ulian duat Pamané, mikulihan Paman juara ané pinih utama. Sesing-singné Paman bani. Lalu, yén juang pidan, bukas gelah nu masih cetok, masakti, suba maan 3 juta. Nah, yén jani, mirip lebihan 3 juta. Sing ulian raos Pamané 15 menit, nekang pis 3 juta, sing demen Paman, sing suka Paman. Nah, 15 menit maan 3 juta, yén 30 menit, 6 juta. Lah, peragaman Paman. Yén mula seken Paman lakar dot melajah. Lan alih kuasa né melah, patut bersihan paukudan Pamané, maduluran ban tebasan. Apan nglingihan Sang Hyang Aji. Sing dadi aja wéra. Yén Paman lakar aja wéra, pastika kaluné né mamurti cara busan. Né sing patut artiang, né sing patut artos Paman. Awinan ada. Matur sisip titiang Ratu Dwagung. Luwih ring gula, kapan balian. Prasa galang mapadang manah titiang mangkin. Né sampun né, lebet-lebet dulu. Ya. Patut pisan sakadi atur nyaman titiang. Pamekas. Tri sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Éling antuk titiang sareng kalih. Napi menawi wénten liang pawacana. Sing lempas buka atur Pamané. Apa mangkin Paman pang sida tangkil. Réhata pangandikan I Aji. Nah, pang sekar Paman mireng baos gelah. Nah, baik, mau kan, mau kudang Paman. Telah ngojah pangandikan I Aji. Uduh cening, cening bagus. Wisnu Semara Putra I Déwa. Disubané tlektekan Aji anggan I Déwa. I Déwa suba nyangsangga. Nunas saja I Déwa suba madan kuatan. Dadi jumata suba Aji tekén paukudan I Déwa. Taki-takining séwaka guna widya. Oké, oké. Dados titiang ten kemana? Di sumana punika. Gelah suba mataki-taki, gelah suba makingking, malajahang angga. Ngisi gumi pang nawang tatu titi, nabdabin jagat ada sepat siku-siku. Né madan awig-awig, pang sing awig-awigé awag-awagin gelah. Guminé bakal kanggo pamlajahan, sinah logika. Semara wisaya 20 ing ayusa. Lih, dan kemana? Tapi kemana punika? Disubané gelah mayusa 20 tiban buka jani. Kayun-kayun suba gelah. Ngalih petagong pinaka rabi, pang sida gelah ngadakang pamisetan. Pinaka kuané. Pak, sahanané sang aurat patut kangkapinin pada aurat. Man, Déwa suba gelah petagong, itu kes pendidikan. Nah, jadi, napi atur kaluhur kepada Déwa dan Ida Aji? Itu sing matur gelah. Kita sing nawegang matur sisip titiang. Yén saparindikan tetagong, runtuh pangandikan Aji ring sikian titiang. Amangkinan atepungé makeber, rasa tan marawan Aji titiang. Mara kéto tanyek angsal atur gelah ngandika ya. Nggih, Bos. Iya, Aji. Terus, Pak. Aji liu ngelah kanti, Aji liu ngelah semeton, kema Déwa malila cita. Nyinawang semetonan Aji madué putra titiang. Yén manut kén kayun Déwa. Mawali Déwa matur tekén Aji, pang pragat utang Aji. Tekén Aji. Itu tegas pembukaan Aji. Ya, itu sampun sampai. Ya, kita ngiringang kalau untuk pada Déwa boleh. Lho, itu yang boleh anak lo tuh. Nah, Pak. Iya, engko Bang, itu bungah kerjane. Iya, itu pidabdab ya, Ji. Nyén iki lah. Yang paling paman, iring kumargi lah. Orang kene, lan nasi cuy, cuy. Paksa ngaran baca tidak samian bas karo kaki. Ayo, iring lah. pegunungan. Tutur makana, sing ja telah-telah iraga bakal nganggoang kelemahan iraga. Uli bedas lemah siapa mampu. Getarang saya sing. Nah, terkait lantas, risasan yang ajang luas mendaratan, tingkat kali misalnya sekitar. Raden Sandi, memuji jaya. Nah, sing ja kéto, nak jaya. Nawang, bapa malu kalah ngraos. Nongkrék. Nak mula bisa, nongé malu-malu crék. Yén sing menonong, sing nyak makecrék. Jatiné bapa nawang sing unduk. Apa? Jak dadua dini, apa? Makiré sanja, nyak sing ujan-ujan, kulem guminé, semengana nyak ngraos, adané né kaprebutin. Apa? Nah, kéné nyén to. Yén to sing soroh balang to adané. Yén aliang lantas cara barang, barangé ané agon numut dini di kono. Ada nak ngraosang pacul. Ada masih nak ngraosang serampah. Ada masih nak ngraosang sambeh. Cuma kejang nak patuh. Adané liu kéwala barangé abesik. Patuh cara ané prebutin luh né. Barangé abesik. Adané lebihan kén abesik. Pang seken sebet. Nah, kéné. Dini suba demen bapa ngelah pianak, nyak lantas pakedék, pakenyung. Suarga sekala risasat bapa nepukin jamu. Apokan mai tu ngejok-ngejok, sing inget nyén bapa. Yén dadi tepon, luh jak dadua, pang ngelah ja ané madan kagina, sangkal ada raos swagina, swadarma. Yén dadi ben, pang nyak buin maguna swadarmané, yata swaginané. Yén suba maguna, apa alih ada, apa alih élah, aluh, kéto yén pang aluh. Benang sik. Bapa meled uling pidan uli kéngkén jepet. Luh, jak dadua, ada dini di pondok, yadiastun di pegunungan kebon. Bangsa sama ané madan Sukra Tawang. Oh. Turah suba kekéto. Satuané patakon luluh topék sing nawang ané madan Sukra yén moké. Pragat kanti nunas ajah ditu di pasraman Munding Wangi sinah nawang apa ané madan Sukra. Bocah tiang lagi masuk, sing nyebar. Mlajah di pasraman, nyén nurin bapa mara di pondok, ngayin bapa di pondok. Keneh bapa sing kéné. Pragat nunas ajah, moké nyanan moké di pondok bakal nurin. Apa ané madan? Nah, tiang sing nawang apa né madan sekolah. Mau mesti sing yang ora aja dia apa né madan sekolah. Nah, yén sing, bapa jani nurin. Kéwala conto anggon bapa negesin raos suputrané pangaluh. Peluh pun cening ngresepang. Ané madan suputra, yaning putra suputra satu gunawan mamedangi kula wandu wandawa. Wayah kigisné, kuala mara kigis. Yén aniang bapa lantas suputra cara barang, cara sundih, tawang ané madan sundih, tawang luh. Yén misi api, yén sing misi api, sing madan sundih. Jeg ia raosanga danyuh mapeseng, sang danyuh, kéto raosanga. Yén sing misi api, sing madan sundih. Apa né susuman apiné, Pak? Api ngwetuang téja. Téja mapiteges sinar. Ané peteng pang dadi lemah, pang dadi galang, ané sing tepuk pang dadi tepuk, ané sing ngenah pang dadi ngenah, ané sing bakat pang dadi bakat. Kéto masih ané semput, ané pet, pang dadi galang, pang dadi kedas. Tuh, suksman yén lihat. Yén jani lantas ajogan, tuh. Sundih apiné di keluarga. Ada pakéweh nak tua, ada pakéweh di keluarga, mula kapatutan I Suputra ané mula bakal nujuin jalan. Mula kapatutan I Suputra yén ngidang bin mragatang cara. Yén sing kakéto, ada pakéweh nak tua, ada biuta di keluarga, i pianak ané mula ngawé sing madan Suputra. Tawang apa adané? Né. Né suba ané madan pianak diadiu pang tawang luh kéto. Duh, matakon kakéto. Yén to satuang bapa jani kapeteng kondén pragat. Injek suud kena medar di pondok. Ditu orina nyet. Olih Ida Sang Hyang Surya, nyangsan, nyangsan tengai adané guminé, darang nasi kal jukut kena sétan. Srét, kena kepabian, ngalih kal jukut. Bin, dik. Mani semeng pang sing yuk, bin bakal ngalih darang nasi kal jukut, tinggal magaé duén, luh. Barengin moké ngalih kal jukut kepabian. Duh, macanda duén bener. Aduh. Bapa bakal ngisidang sakit, pang sing dadi pianak. ané sedeng ngenah kemangi. Ada ané barak, ada ané kuning, kéto masih ada ané putih. Jeg nyak nyata désa tongosné. Jeg mula sangkaning dueg I Bapa mamula. Kéto masih kacuket lan buah-buahané. Jeg saih liu, sing ja abesik ada. Tuh, kadén jelék lagi ngoyong di gunung. Nah, ada luung ngoyong di gunung, nah. Apa alih ada? Nah, ngoyong di gunung. Pucuk sena meli, bunga meli, kediu meli. Oh, yén mula kéto, nah mula saja, Luh. Yén nyak mula anteng iraga mamula, cara saluang anaké liu, asing pinandur saluang. Mbok, Mbok, nang tinggalin sini apa nih berdua itu, Mbok? Jangan, Luh. Oh, salah. Nanti apa itu salah? Selantang pejalan ngiring pamargin gelah. Nah, yén tuah putran-putran i aji, kantin i aji, jegég dong suba ja jegég. Kéwala letak bayu sing ada. Ya. Sampunang Palungguh Cokor Déwa, tapi kayun sapuniki, sapunika. Terus mati. Dadi, mara gelah mapedek inget. Dugas pidan gelah nunas saja. Ditu di alas sangkal. Ajak I Luh Sasih. Pada tu yang ingat adalah cara Luh Toék. Nah, yén pidan sing nu pada cenik gelah nyebalik. Luh Sasih nyuruh cenik. Nu koréngan, kéngésan. Nah, jani di subané, makelo sing ketemu, nyén nawang. I Luh Sasih suba bajang. I Luh Cobék masih suba bajang. Nggih. Lan nyak temu singannya. Ngiring, ngiring. Terus. Jadi samar saru. nak jenuh kasang pireng lah. Aduh, aduh, sama ingat, nggih. Mungkin dedari niki. Jadi majalan tuh. Lan, Pak. Dedari, dedari, ini sir. Lan, da tuna parti aksa. Oh, yén seken nak luh. Yén gematah gumidit lantas, pang sing kasem tangkis, lan kebiasaan. Idupnya. Hobi di dalu. Dalam hidup. Jeneng pamane, yén bebang nyemak gaé ngidep, sepanan kéné. Jani paman ditu ngoyong. Ada punyan kayu gedé, ditu paman nyelekep. Nggih. Nah, yén paman, ditu ada batu, ditu paman mengkeb, yén gelah, di bongkol biuné gelah kal ngoyong, kéwala nyén ja binsang. Tangah nepukin. Lautan mawangsit pang sida tawang nyén sujatiné. Sapunika, terus, terus, terus. Lah, ija kadéné. Lah, jeg makelo satu jalan, jeg cara ulet. Lah. Éngkén to. Jero, sapasira jeroné jeg sampun wénten iriki? Jero, jero. Wih, gitu nah. Sampunang jero. Yén jero, jero. Tadi sampai. Sampunang jero. Loh, ingat Iluh tugasé pidan. Di bongkol panané ajak beli mapleksagan. Garang tungu raga pedaduanan. Nyak apa sing nyak beli lo? Yolah, sampunang jero. Nyak apa sing nyak beli? Yolah, sampun. Aman sing nyak lo tadi. Alah, malah. Siapa yang mau dengar? Cara buat jalan. Alah. Tumpung lu. Bih, baru cang tumpung lu dini. Ngelatok itu cang. Tuh ngelatok, ah. Sang gunung ngepen dahur. Ci mula lekad ciné di kala caplok kan, cang kan leh. Kacang manis rengetan. Ya kan? Bapak bilang, aduh, cang seneng. Sedang tengai tempat iraga ada di sini. Tonyan pangkung. Tonya. Tuh. Nyo. Tuh. Nyo. Tuh. Nyo, nyo. Ya, bukan dong. Apa tuh? Berenyo. Ya, pantes sih dia uli batu. Biasanya yang tuyul tuh sing sisi abangan bener juga. Nah, jadi dia tuh sisi abangan apa sih bener juga? Percaya jadi. Mereka baru nangis. Nah, itu mau juga awak kok break. Jangan bagus. Ngabur. Lan, jadi cang periksa, Lan. Cinta ada periksa, botol Yakult. Ya, cang, Len. Botol Sprite. Puasin ya. Makan, makan. Cablokan. Aduh, aduh. Paman, sing pragat ban gaé, sing maunuk nang nengil paman. Depan belah berbiasa. Matur sisa titiang. Kacunduk kali mangkin niki. Yéning dados titiang niki. Sapunika angan jeroné, wit jeroné saking punapi? Wénten pitakén jeroné ring angan titiang puniki. Titiang wantah titiang sasih. Tur malih wit titiang saking padukuhan Alas Adat. Mawit di Alas Adat. Nah, yén dadi tiang nawang. Rupakan loké, reraman loké, nyén lo. Inggih, jero anak lanang. Taler wénten pitakén jeroné nganggén titiang reraman. Boya ja wénten kios wantah titiang. Inggih, jero anak lanang. Né mangkin dados purun titiang matur pitakén ring anak. Sapasira jeroné, kanggo jeroné satu. Pang luh pedas nawang, nyén sujatiné. Gelah sing jadulé, Wisnu Semara Putra, mawit uli jagat Nagapura. Luluh sumanang saya, semah baktin luh, magelah luh. Nah, paman suba pedas ningeh. Né ada dia pan pamané sing jodé, udah tuak luh sasih. Yé, luh sasih. Luh pasti luh cobék. Apa beli tiang luh cobék? Paman ajak Dadong. Cara atur Luh Usang. Telah kacuna kelawan Luh Dini. Nak mula pabuatan. Lalu kéné, Luh. Pang seken Luh nawang. Kénkén sujatin kayun gelah lan di pondok. Ditu gelah lakar mabaosan tekén déwék. Jani, simpangan gelah di pondok. Luh Paman ngaturang wédang kén gelah. Nah, Nyai Luh Copék. Ia namonto pajalan parekan gelah ngiring gelah. Ngiring pedang, mana ngemang ida nyén. Susu. Nah, Paman kéto, beli pang taén nyedot susu Luhé. Susu jatuh, nah. Brr. Lalu, lan ngiring lah jani pang sida kacuna kelawan raman dong, ayo, ngiring lalu. Aduh, isi antuk-antuk itu pornografi nanti. Ini ramé. Orang nih. Nih. Tumbén ada pemain drama. Bapak Gubernur mau balik, tepuk tangan. Ini kayak ini obrolan kita. Tapi mangkin guminé ampun simpel. Napi wawanan ngéten? Yén mangkin aluh. Napi rereh aluh? Guminé ampun instan. Yén makan, ACK makan, tinggal nyemak, bayar. Yén mangkin, ida dané ka pura, gampang. Canang munas, canang munas. Buina pidan mémén tiangé yén ka pura, akan ngaé pangkonan. Becik, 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 pangan tunas lungsurané tegul di pura. Yén mangkin tios. Penek mumas, tumpeng mumas. Coba ida dané ngayunin penek sareng tumpeng ané katos cara batu nika. Kénten aturané Ida Betara, yén nika nganti ajeng Ida Betara, sukah Ida Betara. Yén tamu nika dados kémaon tamu nika. Yén tan Ida dané ngajegang pacang makarya banten sané becik, pang wénten tunas lungsuran. Sira ngajegang. Anak uli dauh jurang ngajegang. Tidak mungkin. Buina mangkin istri-istri pamekasné. Yén ning ka pura nganggo sabruk. Uning sabruk ané kamen jadi nika napi peliskat napi wastan. Misalkan telur mati aé. Jegég, langsing, angon peliskat. Demen tiang nepukin. Tapi, yén ngawang anté. Bin misalkan nang mati aé mokoh. Ngangon peliskat, padidi kemu, didi kemu, pajenengan jelema. Ya berpikir mena otak. Yén alit-alit di bawah umur SD, dados, kari praktis juga dados, yén dados tunas titiang. Irané bajang-bajang, istri-istri, ané lingsir-lingsir. Diolah sampunang nganggén piskat kénten yén to pura. Yén nénten nak ngaji dados. Yén nénten nak ngaji dados, bodoh sih bodoh, tapi kan anggén. Ijo tongos né. Bang aja ulah-ulah apa, jangan sabrek kamu né, tiang demen masih dia anak wani demen nepukin. Yang mesti belah ini né. Sing kodak demen ada tiang, tapi anggon situasi ijo patut. Bumi mangkin ampun panas, bedik mau pelitan ampun gadang ada namanya. Lur, Suami Lur. Ayo, ramé deh, no. Ramé. Ramé, san. Né maka Cina, maka ciri. Ida dané penonton ini jakti-jakti ngajakan adat seni dan budaya. Tepuk tangan, ring. Kawan, Cing. Inggih. Iratu ida dané titiang makasareng sami minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas. Tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Menak kuring anu di Bali. Ané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Saya kebayang. Ring antukan kadi asapunika ngiring sareng-sareng ngajakan adat seni lan budaya malarapan pesta kesenian Bali yang ke-2018. Wah. 2018. Men, cang sing nawang masih yang tahun 2018, yang ke-10 sing tawang. Kan cang orang 18-nya yang ke-10 kan cang sing nawang tuh. 40, 40, 40. Udah, Pak. 40. Oh, yang ke-40 tahun 2018. Sing, tahun 2018, tahun 40. Bisa tuh. Tahun 2018. Yang ke-40. Yang ke-40. Tanggal 23. Pembukaannya. Eh, cai mang ayah mai manulung malu. Asin. Mungkin tadi sang sing gitu nah, sing. Ah, segar, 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 segar. Eh, apa tujuan diadakan pesta kesenian? Apa tujuannya? Apa tujuannya? Mencari perubahan ke arah positif. Menghindari hal-hal yang negatif. Modelnya? Model negatif. Supaya tidak terjadi trek-trekan liar. Seks bebas yang lebih berbahaya, narkotika, narkoba. Awinan titiang nunas ring Ratu makasareng sami, jangan coba-coba mendekati narkoba. Apalagi mencoba, sekali Anda mencoba, pintu neraka sudah menanti Anda di depan. Oh, anjuran pemerintah tuh. Tapi kembali kepada diri kita sendiri. Ah, jangan bilang semangat dengan narkoba. Apa tuh? Banyak kurang ajar, eh. Apa tuh? Narkobi bareng. Lu maman ada bungut, ya. Oh, ini narkoba. Narkoba lu berbahaya. Oh, narkoba nih ganya, gitu. Sabu-sabu. Oh. Sapu-sapu. Coba sapu ya, Mas, yang suka kungutnya. Oh, oh, ada sapu. Sapu-sapu. Oh, sapu-sapu sih. Ekstasi sing tadi. Pil KB. Pil, aduh. Pil tuh, pil tuh. Pil. Oh, pil ekstasi yang ada lagi. Pil koplo. Oh, pil koplo. Ada dangdut, ada musik koplo. Dangdut isi koplo. Itu bertujuan kembali kepada diri sendiri. Itu tujuannya. Al. Acara jadi budaya Bali. Budaya. Tanggal ya, sing ada PKB, sing ada drama. Nyén aké kalau ngupas drama. Awaji. Aduh. Harga drama awaji. Mungkin harganya 20 juta. Dramane? 18 juta. Al. Coba tiang alih pok ngayah sing mayah. Di ngigel sing mayah. Di mulihné bayar. Eh, promosi, Ci. Ya, nawang. Ya, nawang, kamu sing dadi gitu, ya, ngayah, harus ikhlas ngayah. Dolar kan mati, pada dolar nih. Woi, aja. Yan Ci, berarti Ci, yan Ci, pengen aja dolar menyamo harus Tresno Subakti. Jadi dolar mati, adi Ci sing mati. Waduh. Ci lama-lama mati udah Ci. Yen jani dolar mati, adi bu mati. Tuh ingetan Madan I Babah. Misalnya ngalih lawang, ngalih drama, tiang balik. Yang nyawan vaksin siap, melasing cicing, melasing belut, alih tiang. Oh, ini ngayah itu. Mani Pak Gubernur bisa nganu Pak Rahmat. Tahu aja, istri Pak Gubernur itu. Nyén? Tukang payas. Tukang payas. Magending dua. Ada di TV itu. Nyén ada. Sendawa. Ini yang lunas nih Bapak Gubernur penggalih istri. Ajengan seniman ini. Jadi, karena upah apa-apa nih tiang. Upah, upah. Ayo, di tiang nang beli bahas. Ini nang pelantikan. Hah? Ini pelantikan. Pasti pelantikan di Bangli menang. Di Bangli menang. Sampai butuh milu di PKB. Iya. Sing taén calon gubernur mau balik dramané. Apa jadi? Apa jadi? Wah, tumben, aduh, Pak Gubernur calon. Tahu aja pasangané. Iya. Gatot Kaca. Gimana emeh kan Gatot Kaca bungut ini. Awak itu napa nama luung, Pak, adik? Gatot Kaca lagi. Iya, iya, iya. Saya Gatot Kaca. Ban. Cok aja. Wah, cok aja. Cai lo melengah. Ya. Ada jadi Gatot Kaca itu jelek. Eh? Gatot Kaca itu paling bimo lah kuat, berarti ane wajah-wajah itu berarti kuat lah, gak ada di cilo melengah. Oh, berarti lo Gatot Kaca naik. Itu Cokodo, Ongko Sukowati. Gianyar. Gianyar. Nah, maju dulu, maju. Mereka yuk. Kan mau ngomong nih dunia. Oh, mau ngomong, Ci. Mana apa kita, Ci? Sini, saya sudah surya. Aduh, pesomong. Belur-belur malu. Apa lagi baru tuh? Enggak. Sesenian adalah napasnya Bali. Seni budaya adalah napasnya Bali. Saya mau betul sampah lidi. Adi josan sampah lidi, nyén sampah lidi. Cai sampah lidi. Cai sampah lidi. Oh. Menci. Sampah duk. Engkén dah sampah. Tahu lagi perbedaan sampah lidi dan sampah duk. Engkén. Yén sampah lidi ini dia dong nyampah. Dia dong mas. Betén. Betén. Di tanahé. Di tanahé. Apa di sampah tanah? Ada sampah tanah apa? Berekam. Dulu. Ané akad. Hah? Kain cicing. Suruh nyampah tuh nama Ji. Ané nganggon sampah tuh. Nah, ané bu gitu, gitu. Nyampah ini. Brek, brek, gables. Ujan sampai tampiasan. Di lemi situ. Dut. Air lacur sampah ini jenjang, lé. Yang Ji aku. Sampah tuh. Yang sampah tuh di julung. Di hotel. Di hotel? Eh? Tongos nyampat. Tongos nyampat, eh? Tongos nyampat apa, Ji? Iya, dong. Ané nganggon malu. Ané nganggon engkén? Ané nganggon. Oh. Coba di kantor, ya. Oh. Sekretaris ané kemarin. Mantap. Tidur kemarin apa, Ji? Tidur. Tidur. Di keramiknya. Eh? Di marmernya. Eh? Di granitnya. Eh? Di porselinnya. Eh? Penyalin. Sing isi penyalin. Pusing. Itu tongos sampah tuh. Wih, lu suruh nyampat. Engkén. Ijo tongosé pacak anu déwok gantung. Bangsa hujanan, tahu biasa ya, sampah ini ngelinting. Eh, jelas jelek sampah ini. Aduh, lu sampah ini. Lu sampah ini jelek pasti ada lu. Apa lu ni coba ini takon, aduh lu sing aduh, kenapa duduk bertampiasan ke dulu. Eh, dibi jumati nak gotong royong kan onyang tentu ibu-ibu PKK. Jelas. Gotong royong. Onyang apa sampah? Sampah apa, apa lu? Paliti. Tadi saya ngatur sampah. Kan jelas yang nyampah di tanah, nyampah tai, nyampah apa? Masa sampah dok apa lu? Genggen, naon nyampah di sampah dok. Coba ngapa sampah lidi? Ibu PKK ngejek-ngejek nih. Oh. Ngejek-ngejek. Wih, bainol-bainol, mau pusungan. Tentu ngapa sampah lidi? Oh. Kita ngasih ngapa kan? Stres, les, kok pusungan ini. Les, pusungan ini. Ngisi sampah lidi sing dang ini. Kan jelas, dong ada sampah lidi ini. Ini ada sampah lidi. Kenyataan sing tung ada sampah lidi. Iya, jangan sampah lidi. Bang Idang menit pucuk. ternyata jepit. Awak sing ngenah. Awak anget tanpa idi. Jepit si ibu PKK, ngane bae nol. Jepit tuh. Ijo jepit tuh. Loh, jadi kebun sampah di sini. Begitu dong sampah di sini. Oh, itu marah besik. Ben aduh. Ben aduh. Ibu-ibu PKK sedang asik kok nyapa nih. Oh. Sret, sret, sret. Coba pianak nih. Mé, Mé, yang kamu belanja sing ngaba pipes, ngaba pipes, Mé. Ini ada pipes, oh. Eh, ini si sampah ini sing hilang nih. Engkel. Ini pipes. Engkel. Ini jepit sampah ini. Liwat, lu. Mobil jepit tuh. Pindo jepit sampah. Pindo. Au. Sinya nyepit. Anggon sekretaris, ané pané muni, wih, genap tes, seret. Akon bejepit sing caé. Biar cang nyampatan tai, nyampatan nyanyat. Anget jepit tuh. Siluran, Pok. Cang udah disambat lidi. Ci. Oh. Nah, bang cang ci dadi sambat lidi. Engken. Kalau udah dadong-dadong nyepit asik. Ayo. Dadong-dadong, ci wae, wae. Dodot oleh. Engken. Sukseman sambat lidi, nah, itu. Sukseman sambat lidi, nih. Jenik. Jenik. Iyan budaya besik, Cina kuat, Cina bersatu. Bersatu nih. Oh, ci, ajak cang hidup di Bali. Bali sudah kecil. Jangan mudah diprovokatori, jangan mudah dipecah belah. Mari kita bersatu di bawah naungan burung garuda kita, di bawah satu bendera, yaitu bendera merah putih. Bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi. Bersatu di Jepang lah, Cang. Aduh. Kene lu. Pengen. Layah bahasa aja. Layah bahasa. Oh. Sekretaris ané makamen montor dah. Aduh, boleh jam 2 jangan ini. Jam 2 ke sini. Ané sing demen aja. Ané sing demen sih kayak informasi. Oh. Coba cang tekulik aja ngabur terak. Oh. Set, ngabur bom. Masa koas ci cang udah parkir? Iya. Koas ci cang udah parkir. Mikir gue wayah parkir, masa seorang seniman PKB akan ikut masyarakat kena parkir, coba ci mikir. Sakit, sakit, 200 kali, kali, kali. Udah limo dia mobil sektak kena. Cang sing takut kena, tapi kan yang mulu sing dadi. Ampun, mriki, Pak, ameno belok, Pak, uli kelon, baru dadi masuk kan gitu cara. Oh. Berarti kok ini komunikasi, kan? Kan baru jadi malu di Bangli ini kena gitu, Pak, sing main-main, ada lena, Pak, sing kena gitu. Dia mulu sing dadi ngambil main, Pak, mau pindah kaju, ambil uli kelon, ada masuk. Oh, gitu. Pak, harus semua, yang seniman, Pak, biar apapun harus semua kena parkir. Langsung tali maya dia. Nah, aja limo sekak. Loh, ada di mana kan pangsir ulian PKB ini subuh dulu. Hah? Ada jenik-jenik itu ngelarang jelek. Perlu tuh di, perlu, perlu dievaluasi. Oh. Bang Dung. Wilayah masa ke puri kata sih. Ke puri uling telu jadi naik tangkil. Apa yang pada kata nangkil lah, eh? Oh, dia tak sibuk. Beli dong aja kayaknya. Beli nasi. Beli nasi. Apa sih lu? Ya wilayah masaknya dia mau dia beli nasi. Jangan apa pipis tapi asal sing cukup wis ae. Oh, cik beli nasi tuh. Ya lu mau kata aja. Jangan yang pis. Cik apa pis ki? Yo, yang pipis, yang. Eh, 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 eh. Masih ngomong. Ah, capek saya, oyong. Beli kan? Hah? Bahkan di kanan kurang aja makan sambel ya. Wah, ayo suakan bungut ci sombong, san. Sampat tuh bos-bos ngapa pis uang kali. Ayo uang, ayo bungut ci. Tambah saru lacur iki lho, kalau cang aku pis 2000. Oh. Biar 2000 ya, anu sing maan beli nasi 2000. Mana hitungannya? Iya. Oh, betul. Aku 5 tali. Ah, 7000, Bang. Kemana sih? Ah, nasi. Oke, nih. Wajib. Atau sana. Nah, sing ada nasi deh. Pada jam bayar. Aluh beli nasi ini dagang mau kalukan sih. Dagang sate, dagang tipat, kada dagang baju, kada dagang cawet, aduh. Orang jadi emput dagang sih. Jadi emput dagang nasi. Jangan malu naik. Deh, malu lo kan. Siapa ya pasangan? Coba bang benar nih lo nasi apa sih? Tengok, tengok. Aku jaga kebersihan. Oh. Bang sing awak tukang dulu. Perlu tuh. Lengkap isi sendok. Jangan bang nih. Sepan. Cika jenengan basang yang cecak. Yang orang apa basang gede? Aing alit, Bang. Mau kancing? Ah, kancing. Kenapa ada nih? Kancing. Mau kancing? Tujuannya? Kancing kira mau diisu, kancing. Dengan emosi, oh. Aja bahasa Olaya. Lah, apa kok kumpul kancing ini? Isi bé sing tuyuh. Engké. Ya, anu. Nasi, misi nasi. Misi. Sambal, sambal. Misi. Nah, mah kacau lu, Bang. Bangsa kan nasi sepan. Aduh. Engké. Daging belungkung. Engké. Bawang sih. Engké. Masam. Tungan, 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 sakit pas lagi nih. Engké jero dia ngantungan. Tungan, tungan, tungan. Bang, ada saja, masam. Pakai kau ya. Nakal pentingnya nanti. Ya, simpan sama lalu. Makan corona. Simpan makan, Ci, petel. Jangan, ya, Bang. Jangan, jangan. Cang. Cang Nina mantu mana? Mau brengsek. Nyén. Tai. Cang brengsek. Oh. Ci kuda masih bis? 2000. 2000. 2000. Cang 5 kali. Ya 5 kali sendok kan yang 2000 kapik. Wah, wah, wah. Jangan udah. Wah, cilik, kepercaya cilik. Ah, biarpun 2000, yang penting ngidang nasi harus lu bareng-bareng. Iya, karena aturan lu. Yang dua kali apa makan teh, yang lima kali sendok. Aduh, amat alun pedes sing ngidang sih. Kapan? Ayo, engké cara ngomongnya masih tuh. Ayo carane. Engké. Sing ngomong tepuk, cang ngomong tepuk. Nyén rauh, nyén tepuk, sing orang tentang nyén. Oh, nyén rauh, nyén tepuk kan? Au. Sing, eh. Au. Nah, yang penting sama nasi baca cang betek. Nah. Nah. Bang, oke. Wah, oh iya, guys, lupa katanya zaman dulu. Di babak aja di belum. Oke, kayaknya empat. Kan ini, Kak. Wih, ada nasi dia. Bang, Bang, cing kejang nasi itu, Bang. Dan. Saya basang ciné. Dut. Layah basang ciné. Boya layah basang ciné. Sing daar nang léklék kebalik asiné. Bang, nyaman ciné ka medal. Nang bang ya, Bang? Itu sih. Nyaman ciné nya. Lah, kalau cuma dia begitu. Tongosé né cocok né ci ini cari. Oh. Yes. Yes. Ayo, batang ada. Yes. Adi bisa gimana? Dia mau tukar tongos nih. Pak, Pak, Pak. Sekarang lah ya bahasa kita, Pak. Men bedak, Pak. Aja lenga-lenga, Dut. Boya layah basang ciné. Lautan modal. Nggih. Lanangin ci medal, ada ngadés, oké? Nggih, nggih. Dut, yén suba kéto, lautan ci medalan. Nggih. Pangéngalan ci moko. Nggih. Nah, kena jadi ke puri. Nggih. Wéh, makelo kunci itu. Enggak itu, Bang, makelo yang itu. Wéh, halus kunciné. Enggak, ngenjot aku, ngenjot rauh, Bang. Oh, canggih. Nah, biar masih lek-lek nasi. Bukan cai ada belum? Oh, belum kan kawan. Nah, enggak, cang kok orang sini mau. Yan suba sangkaning cicang engkén ya. Ulian nasi ci suud menyama cekak, oké. Nah, cang suud menyama jadi cekek kena cina. Nah. Sing lah gaé. Sedang maiyakan nengok, ha? Apa gaé cininé, apa? Iko takonin. Yang cara jelema nak cerik. Iya kan, Pak, kowe? Pak, nama tuh kan apa? Iya, Pak. Ah. Sapuniki kawin niku. Ngomong belang awit, awit. Ayo, awit, awit, yang bahasanya gedang, bahasa Ciputat, ayo, ngomong di sini. Mau brengsek, Ki. Sapuniki nu. Niki cekot, niki cekot. Apa lagi? Cekot. Cekot, bungut ciné. Kenapa lu? Sekot no. Pas. Ini ngaleng-ngaleng mana? Ada cekot, sekot, bungut. Désa san séndok. Oh, jangan cekot, jangan sekot, séndok, sing lama bukan, ya. Bahasa Aji betul, anu, halus, kita ngomong. Pokoknya dia suud nyama jaya. Suud ci nyama. Nggih. Nak kéngkén sudah dulu, Pak. Ambil dulu. Beli nasi. Makan giliran itu. Ritatkala ya, Mama. Cekot itu, kata cekot nih. Niku anu, di giliran tiga kaki nih anu. Coba dulu dia. Sino di mana kita? Suud yang namanya yuk. Pak, ini ci bangun. Ini nih, kos di Bandung sih. Cai aja boleh, Pak. Tapi ini ayo, Bang. Hah? Coba aku ayo nih. Iku kalau waktu ripun mantan jati, yang meseko beli nasi. Ipun duang tali. Yang limang tali, dia bingungan maan. Ci limang tali, su. Limang tali, duang tali. Si cai bingungan maan. Jelas. Wah, begitu cai, ini beli nih, Pak. Iya, iya. Ah, saya wak pesupis bedekan. Bedekan, ci maan. Oh iya, bedekan pesupis, bedekan boleh nasi, ya kan? Ah. Pakai, pakai dulu. Dugas niki, aduh, boleh membawa sareng titiang. Pak, lu jiwa menyawa aja tuh. Aduh nasi, tuh bareng-bareng, aduh gaé, nyemak bareng-bareng. Kena nanti titiang lagi dengan bawa satu aduh nasi, tuh bareng-bareng. Masa iya gak aman? Wah, dia aja jelema kenyat, kunci kekeh. Oh, titiang kenyat. Ah. Berarti kekeh. Tidak boleh nasi, bakal aja kan dibiarkan, adi pegat, ci menyamuk. Ya sing saja ngajak gelah di puri. Nanti kepuasan udah nasi, apa lah? Ah! Aduh, bau, bau setan. Ah. Jadi gila cai. Nah, Bang Mati kita nasi. Bang, urung nasi, nasi. Apa nasi? Nah, pokoknya yang ingin kecut yang nyamuk jaya. Wah, dia malah ketemu kenyat, dia mesti kekeh. Oh, dia kenyat, sana kekeh. Ah. Jelek kenyat, sana kekeh, ya. Mesti colong kenyat aja kekeh. Oke, oke. Titiang mau taken, Bos. Ring paru istri-istri ané ampun kuwu-kuwu, aja ané banyak-banyak. Coba ané ibu baju poléng né, yén sing demen kén kenyat, cara getah, ya tunggal wong dia. Yén ten wénten i kenyat sareng i kekeh. Hidup dané niki besik ten adu. Titiang ten adu. Adu ten wénten. Kénten kesaktiané i kenyat ajaka i kekeh. Lur, lur, yang iko bener kesaktian i kenyat ajaka i kekeh. Yén sing adu i kenyat ajaka i kekeh. Lah sing adu. Eh? Sing adu. Bagian sing ngerti nih apané kenyat. Eh, Lur. Engkén. Nah, coba sih. Ah? Sing kenyat, sing kekeh. Ah? Bisa sing jakan, ah, sing kurang aja. Oh, yang kenyat kan jakan. Ah, yang kenyat, kopi sama aman. Eh, beli kopi malu beli itu. Kok kan sing ngerti apané kenyat? Wah, sing kenyat. Aduh, nek kenyat kekeh. Aduh, nek kéné besi otak cina, bukan si kenyat. Bin kekeh, bin bukan lagi maman. Pantes beli jago. Oh, iya, belum. Ah. Aduh. Belakang aja. Wah, wah, ada aja masih dua. Ah. Ngomong, ngomong. Sekarang aku ikan. Saja. Sekarang aku saja. Tes tiga, aduh. Apa kalau tes tiga? Bahasa Inggris tuh. Wih, masih bahasa Inggris. Engkén, Mbak, Dul. Ya. Bahasa Inggris tuh, Dek. Man atuning. Ya, gila bahasa Inggris. Nggih. Udah ngaruh lekan, gila benawang. Uning, tapi tuh. Bahasa Inggris. Nggih. Bahasa Jepang. Nggih. Bahasa Gedé. Bahasa Raja. Bahasa Cina Cekuh. Amahnya, amah. Dan yuk pinter tuh. Iku ajeng-ajengan. Tiang bahasa Inggris. Bahasa, bahasa. Atuh, mah, tiang aji bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Nggih. Gampang. Bahasa Inggris tuh. Bahasa Inggris. Titiang bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya? Indonesia. Oh, Indonesia. Iya, today. Hari ini, wéh, rok, wéh, tekan lo, aduh. Lah kan raja. Itu kalau sing, wéh, maru-maru sing raja. Eh, raja. Ci Cina, cang kenci. Oh, oh, ci. Makanya cang kan nganu kan. Sing, ratu ini ci raja kenci Cina, melodor. Today, hari ini. Tomorrow. Besok. Tomorrow, besok. Titiang nak mangkin matakon sing perlu jawab besok. Besok, besok, iya. Eh, eh, sakan-sakan aja, Mas. Tomorrow. Besok. Tomorrow. Besok. Titiang nak mangkin matakon sing misi besok. Oke, oke, oke. Besok, bos, sing anunya niki. Oke. Titiang matakon mangkin, jawabannya mangkin, ujang besok, jawab. Lah, takonnya, Lur. Gelahnya, apa punya, Lur? Oke, apa dapat sih? Bahasa Inggris? Inggris? Oh, Malaysia. Coba kan takon. Nah. Tomorrow. Besok. Kan kecil, berikut panggung, Pak, besok. Itu jawab ini, Bang Dik, Bang Dik. Ini kemarin aku saya kata, ini tak boleh, ini tidak boleh. Bading, bading. Oke. Inggris, Indonesia. Nah. Tomorrow. Besok. Aduh, aku kena bawa tomorrow besok, jangan milu-milu duit. Kan mungkin deh. Sing ngerti bahasa Inggris apa sing? Eh? Sama tumben, tumben balik ke Pasir Kudo. Hah? Tomorrow, tomorrow, tomorrow. Apa ya ada tomorrow, cang? Tomorrow, itu pasti kena. Cang sing nawang bahasa Inggris. Gaya bahasa Inggris, asli sing nawang, kengkena man. Itu, oh, tomorrow, asa, tomorrow bahasa Inggris nih. Bahasa Indonesianya? Oh, besok. Pada besok ben mani. Pada jam mani, ya, apa, jam mani, jam mani. Itu, benci, nggak nyablok, kan gitu. Nih, titiang coba ngetes nih. Benci jadi. Ah, sing ngetes, raja. Apa kalau tes, Ci? Tapi halo-halo niki, nggih. Oh, halo-halo. Ayo, timpalé takon aja. Timpalé. Nggih. Oh, nah. Ada, ada niki. Ada, ada niki. Nggih. Iya, kangen apa timpalé tuh? Kau. Wih, tuh, nggih. Lah, kan raja. Yang kaja? Kelod. Pas. Menit? Tun. Pelih. Di pelih lagi. Lah, lah kan raja, pelih berarti. Bilangan lagi. Atur di dia, dia kan mataken. Takenan timpal kangin. Kau. Kaja. Kelod. Menit. Tun. Pelih. Ada ini kalau gila, apa, bagus, cai, lah, apa? Ati lengah. Apa ayo nani nakone kau kajuk yang naik kodok pasti bodoh sing anu tuh pelih. Jangan nakon coba ganti klep rasanya. Tuh, bagus klep itu nih. Menang, menang tuh. Yang nakon bahasa Inggris sih. Angin. Oh, ajo. Wah, menit. Don. Pelih. Nengeng macam dua, Bu. Angin. Oh. Ajo. Don. Menit. Don. Pelih. Coba itu nanti nakon sing anu tuh pelih. Cai kan itu. Kene, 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 batin, batin. Oh, batin. Saya ngomong pertanyaan, si nyawab. Nah. Kami. Tahu. Ajo. Kelod. Menit. Tuun. Pelih. Bener. Kami tahu. Menit, tuun. Ah! Ngaku kan anu gua kan raja, kan. Asal pelih pasti bener di balik kan raja, kan. Engken, datang ke tong itu lah kau lanjut. Man maksudnya tuh? Timpal nih. Yang nek itu lah cara kampil gitu suara lo. Ada nama lagi? Nasi apa dah? Jani, akampil. Akampil. Minyak akarung. Ah. Nah, jadi jelas kalau ngetes dia jadwal. Oke, lu. Yang ngetes. Oh. Yang ngetes. Coba. Iya, lu. Yén pitik, apa méméné? Tapi pitik. Oh. Swastiastu. Swastiastu. Oh, bénya sibuk ya? Nah. Jam 10. Ada napi? Ngiring ke pasar lukat. Ah. Aduh, jam awal tuh ngemelan gitu. Oh, iya. Pitik. Oh, pitik. Ah. Ada jaya, ada pitik. Lancar. Nah, ini ada keras. Ah. Mitrané kurungan. Yén mitrané kancingan. Oh, bocing. Nah, 100 cuma biji. 100. Apa 100 jani? Ya. Oh. Yén godél, apa méméné? Dané unik pertanyaan nik-nik pang berbobot, lagi matakén. Godél. Godél. Ayo, sampi. Bener? Ada. Jadi, dia ada orang. Iya, matakén. Gelah kan aduh, kasih buka. Oh, oh. Yén godél, sampi aja méméné. Ah, satak cuma biji. Oh, iya, satak, satak. Wah, tak. Ilona lah. Nah, yén jani ci bisa jawab. Amas. Sama, sama. Onen. Siu bang lah. Siu, oke. Wih, amas. Oh, apa sih lu petakon? Nang dengar, Pak. Ye. Awang kok deh. Yén méméné kucit. Bagong. Ya, Bu. Bagong. Apa sih, anak? Yén méméné kucit, panakné apa? Kucit, panakné kunyit. Wéh, bang aku raja kan ada latihan pulas. Bisa dijawab. Anakan apa panak kucit nih? Tamu niki lagi ada berbobot. Siapa Presiden Amerika Serikat sekarang? Tanggal berapa Pak Koster dan Cok Aco dilantik? Tamu niki lu, yén kucit, yén méméné, kita lagi dulu. Oh, gitu. Rajo, rajo. Yén. Tuh, Bapak Ding jelas tuh. Yén kucit, méméné, méméné céléng. Bapané kan awak iki bapané. Bapané kaung. Mitrané lendres. Selingkuhané Saterbek. Oh, apa sih? Tapi, nah, ada kucit, ada kucit kan céléng méméné. Ah. Coba ada kucit memang céléng. Wah. Itu lain céléng ini manakan kucit. Lain nembok céléng manakan kucit. Oh, saja. Lah, baru ingat. Apa itu? Mémén kucit téh bangkung, no. Oh, bangkung, mémén. Oh. Ah, mangké, mangké nunggu di jam. Nengokin apa di Facebook itu lah. Ah, wéh, Facebook. Sing Facebook. Man. Facebook. Semang ada Facebook. Coba nanti yang masuk Facebook, Facebook. Kan lagi ke Facebook. Kan lagi Facebook. Ah. Oh, Facebook adanya. Oh. Iya, mau, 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 mau. Bangkung jubang bergoyang sing ada. Sing ada lah anak kucit tuh. Hah, Bang? Ya, tuh. Bangkung jubang udah sing ada lah anak. Oh, ya, ya, jubang dari mana? Ah. Bukan ini dia mana? Mana? Sorry. Aku ki raja, aing lengar raja. Coba aku dari raja kok mi, aja céléng ngasih. Pak, ya. Lah kan menyamo ada dua. Nggih. Jadi paman nak pilih dan gelar. Yang menang ini hari. Paman, nak pilih jadi gelar. Hei, ini jangan sampean. Pembawa. Inggris Jepang. Good evening, selamat malam. Oh. Pembawa, selamat malam. Siapa lagi nyawan dengan saya? Aduh, kuno. Tuh, jangan bahasa Cina tuh. Oh, bahasa Cina tuh. Apa nggak? Wah, malu nih. Ada aja Wayan. Oh, Wayan. Inggris boleh, Jepang boleh, Cina boleh, tapi jangan lupa dengan bahasa ibu. Dah mana ibu ya, orang? Ah. Ada bahasa ibu, ada ibu nih, orang. Mana ibu ya, mana juga? Ngerti bahasa ibu, itu bahasa ibu adalah bahasa Bali, jangan dilupakan. Oh, kadang apa tuh yang ada ibu? Aku nak sampai bahasa Bali, tetap aja bahasa Bali ini, orang aku nak Bali, bahasa Bali ini aja nah. Waduh. Oke. Oh, jangan kali pipis ya, dua bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Cina, enganan, man pipis. Iya. Ini cara Indonesia. Coba sama ini. Bukan yang jualin, langsung sih. Ayo, bener tuh. Tapi Ada nabi tuh. Ini aku. Ini bapak itu. Wah, ini gundul tuh. Eh, yo, ada gundul, ambil tuh. Kene irit. Apa irit? Mama sing meli sampo. Ah, irit lagi sing ngomong apa sampo, eh? Sampo di rumahnya apa sudi kan, Bang? Ya. Tapi ada kena-kena demit nih. Demitnya kawan ki. Engken. Duh, sing banget tuh. Aduh, kayak kantong lama, mani kuno, lagi juga nih. Masa bapak kena gundul bae, aduh. Sing, Mas. Ini Mas ngaca tau, Mas. Gila. Pak Poster tuh. Tuh. Kulit tuni tuh, udah apa, Mas? Mau balik ke tulis. Masih ada ceknya kok. Masih ada ceknya. Masih ada nama dari apa, Mas? Pasti. Waduh, ya, ganteng. Syukur lah. Sida mesene nih. Ada nih. Oke. Dua Agung Ayu, ya, dia Inul Darakusta. Wah, Darakusta. Jenang Kusta. Daratista. Kayak dia Inul Daratista, Ayu Ting Ting. Ah! Ini kan cangkel mau ganti ada sih. Ini ada. Penyanyi dangdut deh. Ini ada. Ini gini-gini sih. Ini ada. Tasya tuh. Aku mau ganti adan, Ci mau ganti adan, cang ganti adan masih. Ini ada sini. Adan cange. Oh. Kung Haji Rhoma Irama. Ah. Kung Haji. Bener, bener, eh. Haji Rhoma Irama. Oh iya, di Jakarta Haji Rhoma Irama. Jadi yang ke Bali jangan Kung Haji Rhoma Irama. Haji. Ini dia tuh. Eh, ini nih. Ini ada ya, Mama. Nah, ini. Masih ada kali kemarin. Nah. Ada kali, Mama. Ada kali. Menurut alamat? Aduh, lah. Tapi alamatnya? Alamatnya, Gang Salak, Jalan Panini, di bawah pohon rambutan, betul. Ah! Alamat napi itu? Gang Salak, Jalan Panini, di bawah rambutan, betul. Eh, apa itu? Eh, bagus, betul lagi, betul. Tanya kita di bawah pohon rambutan, pohon sentul. Sentul, betul. Jadi gini-gini berat ini, ini. Sentul, sentul. Betul. Oh, lama aku. Lama. Tapi lagi malam gue. Oh, cara yang ini zaman now, apa? Onsak apa? Ah, onsak. Eh, izin kan. WhatsApp. Oh, WhatsApp itu apa modelnya? WhatsApp itu, oh, ane anu timpal, anu di HP-HP itu WhatsApp yang pang anu kan, WA, wa. WA, wa. Ah, WA gitu. WA. Cila WA yang pang anu, cila WA yang pakai WhatsApp. WhatsApp. Adi WhatsApp kok. Oh, jadi WhatsApp bro gitu. Kan HP mana? WhatsApp gue. WhatsApp ya lah. Nggih. Instagram ya lah. Nggih. Telegram ya lah. Telegram. Telegram ya lah cuma. Garam gue. Ah. Udah bangkasan ngomong aja deh. Adi, Oh, cangkem. Wah, belinan kendaraan ya, cangkem. Iya, di Déwagung cangkem. Berarti ci cang ada bungut. Eh, raja nih, Mak, raja. Wah, patuh ada aja aku beli raja. Iya, nek Ida Raka, raja ya ratu, ratu. Oh, ratu. Asing. Ida Raka raja, ya berumur ratu raji. Nggih, nggih, nggih. Nah, Mas. Aku lagi galau dong. Eh, galau. Anu, naké nomor-nomorné kuda nih, Kak? Oh, nomornya. Pak Waji, galau, Pak Waji. Ané wadah yéh to. Ah, aku balon ada itu. Ané tidur-tidur ngendih to. Ah, balon ada itu. Man. Ané yang munyi-munyi jalan gini, gantung-gantung tuh. Apa tuh? Eh, kalau kau nak sedih, mama, mama. Oh, sedih tuh. Ah. Wah, urusan seneng makin sedih, sakit napi, ané sedih anak tuh. Nih, balon makan banget, Maria. Wénten nomor itu. Aduh. Oh, nang nomor. Terus, terus. Main, eh, oleh aja, eh. Aja, jauh, jauh. Apa nomor? 085737, lo maju, gue tinju. Saya, Bapak. Saya belum. Mohon dukungannya di Pil KB yang akan datang. Ah. Betul, pilih Pil KB. Kenapa, Dar? PKB, kita Pil KB. PKB, Pesta Kesenian Bali. Ada yang PKB. Oh, alih main pop. Pop. Di Pil KB, awal. Mama. Ya. Yang kan lagi sedih, Mama. Sedih ini kan? Mama ibu. Mangkin lamun niki pang teratu sedih. Ah. Kuwi kan adung gending. Gending lagi. Nggih, gending. Sakana adung gending, rasane kisi-kisi. Terus sing nasi ya tuh. Yang apa gending? Nggih, gending. Bali sayang, mai jepakin tiang. Ijo, yo, ijo. Dini dagang di samping tiangé. Wah. Wih, jeng-jeng tadi cen. Paman Babat. Titiang. Buin pidan paman mati. Ah! Paman mati, tiang tusing peduli. Dengan api, kumen di jabe nanti ada lagu main drama mati. Aja. Api, dengan ini. Becik kan lagi mau gending, ada becik. Tadi ini, gendingan ini tari mati, ini kan. Niki, niki dua gending. Ane, ini tuh ane mesti pojok-pojok tuh, pojok tuh mungkin pojok lacur, pojok sing lapor gitu. Ae, yen pojok sugih ane lacur ane misi. Yen lah gending lawan situ. Yen. Saya ini. Benar, Bu. Tapi cang sing tuh gending jauh. Yen. Tuh pojok orang. Nanti gending baru ane. Sing kena pun orang aku. Judulnya itu. Judulnya sing kena pun orang aku. Pasti dong. Yang penting pasti dong. Nah. Sing kena ora apa. Lanjut, naik, lanjut. Nih, lalu. Nah. Iya, aduh, ngendih barang itu. Si Medan mah gending. Sing kena ora apa, judulnya sing kena ora apa. Nah. Ane ngelar aing Beni. Napa benar? Sing kena ora apa. Lanjut. Sing kena ban ngorahang apa. Eh, tepuk tangan, tepuk tangan. Lanjut, lanjut. Sing kena ban ngorahang apa. Sambung, sambung. Sing kena ban ngorahang apa. Maksudnya jangan. Sing kena ban ngorahang apa. Maksudnya lanjut. Sing kena ban ngorahang. Ade monto ki gending. Cai sing ngerti apa cang sing ngerti nih? Pengen. Cang orang, judulnya rai pene, judulnya sing kena orang apa, gua sing kena cang orang apa, apa orang cang. Mara aku dua apa gending? Judul-judul lagi tau aku. Judulnya coba judulnya. Aduh, gending ada tulis apa, Dik? Oh. Monto nulis sih. Sekarang sing kena orang apa, menapu orang cang. Ya. Paman duluan apa gending, Paman? Yang sing sikis-sikis. Ah, sikis-sikis sing dingin kerasan deh. Ya, coba. Musik. celana ngelésin, baju natuné. Kemu apa, Ci? Apa sombong dia orang ramé, né keliasé besok, lutut aja nasi. Ujang kemu apa, Ci? Menikan. Ngeles baju, ngeles baju, ngeles kamar, ngeles celana nari, nyak, Ci, cang, nyak. Kan aduh. Mesti otak ki ngeres kan, nak ngeles baju, ngeles sana kan nak mantes. Eh, nak magending, eh, nak magending. Anak ini. Tadi ras ngeles baju, ngeles kamar, narikin baju adiné beli. Sing nyangkep. Kamu dari awal tidak mendengar. Ulang, ulang. Bodoh adi, ada adi yang sumandang saya beli cangkem angan kurang. Dadi ras, manting baju, manting tangan, manting baju. Modo adi, ada adi asumanang saya, beli cangkem angan kurang. Kadi rasa kain dapur, kain sumur, apa buin dadi kasur. Urusan dapur. Apa buin urusan sumur? Nyongcong sumur di kasur beli paling manyur. Ayo, anu, keto-keto, sing nomor satu. Eh, sing ada, sing. Ah, saya adanya paksa je perkosa je. Congcong di sumur ya. Ayo, jangan. Takut nang ngelang sumuré. Nang muncul. Nang kunciné. Yaga. Anu, no, yang yaga. Isi aja jangan. Isi aja tadi nih. Ah. Eh, aja tadi nih. Nih. Cek, Pak. Nang oleh nanti gelah. Cek, cek. Cek. Cek, cek. Cek. Niki, cek. Niki, cek. Niki dulu, Mas. Eh, sing sang laku mulung nika. Sakit, sakit. Sini, Bang. Ayo, sempat. Masa diajar Ida Dané tiba melecehkan seorang wanita? Oh, melecehkan itu. Oh, nak wanita itu patut kita lo yang minta pengantin jadi seorang ibu. Tadi seorang ibu. Ibu. Aduh, artinya apa? Aduh, I B U. I. Insan. B. Budi. U. Utama. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu. Jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka, wahai engkau seorang ibu patut dihormati. Ngerti? Masa kéné nih? Boleh. Aduh, ibu, eh. Sing apa kamu sing, Man? Tidak, Paman, ya. Si mana lagi musuh nyonjong, kamu sepuk, ya. Budut-budut di kemu aja lagi. Nih, adi mesti gitu, Bang, kau nih musuh. Saya emang. Nah, benar tuh sebenarnya aku dia orang kayak Paman Lur. Kalau benar tuh, coba ambil, Pak, ya. Jadi beli kalau murid, kayaknya sejatinya benar. Nah, lu Wika. Lecet, ya, nyonyo. Lecet, nyonyo. Ah. Batin. Titiang, titiang orang yang bisa. Ini, waduh, Gusti Ayu, nyonyanya mana nih, Ratu? Coba nyonyanya sih, kata udah nyonyanya berarti. Baru saya nggak ada ini. Titiang tahu kali ini ngumpul, pas gue cokorin itu. Suruh titiang yang ngatur ini nengkel. Aduh. Oh, kalau nengkel, anu jenik. Itu ya, tidak ngorin itu, teman-teman. Gitu. Nggih, Bli Agung, nggih. Di, apa awinan beli? Terus parekannya, nanti di Déwa, ada nih orang beli kan. Napi nika, Bli Agung? Beli ke nganten. Nganten? Oh. Iya, masih ada nganten, Bli. Nganten tuh. Beli, Bang. Bang. Boleh. Beli, Bang. Ah. Kena kekengken nih, nah. Waduh, ini langitnya 11, ini kawan 12. Dia nih pacang nganten, karena nunggu tekago, lalu nganten, goreng. Oh, gitu. Jangan nunggu nerah. Aku nganten. Oh. Kacau, tadi. Madep, gitu. Tugasnya TV. Ada I Paman Deguha, tangkil maju. Ada, ada nih, dengan beli. Napi ada saya Paman Deguha, dah. Sing ada deh nanti. Tadi jadi, Bang Presida, kumulunga ke Karang Pandehan ada Raja. Mapan, Paman Deguha, suba lakar kaliang adi, jalan kurenan. Ayu ya, Raden. Yo. Kéné ya, di sana ya, pangkan kétan, kawin suntikan ya. Lah, udah. Nggih, yéning sapunika atur beliné. Titiang jagi mrika lunga ka Naraka Raja. Kal ngalih calon kurenan. Aduh, makan lo, makan bisa. Nah, ya semua itu, lautan di bawah jalan. Iya, iya, tuh. Paman Babah, Paman Belur. Iya, tuh. Pelangi dan yang belah. Nggih. Belah akan memargi. Terus? Titiang memargi, Beli Agung. Lautan jalan. Man, Titiang. I Déwa suba kemu ka Karang Kapandehan. Ai, Déwa. Adi, adi. Adi, adi, adi. Adi, Déwa. Patuh, tuh. Oh, patuh. Ini bahasa di puri Déwa, tuh. Jadi, kok puri berarti tidak tambah. Suba kemu Karang Kapandehan, jadi, wah, lakar. Apa lagi apa? Dulu kan dengar Cina. Oh, baju wangi kali cewek. Dah jangan, kok. Nah, Paman. Ya, lu. Jadi suba kemu. Jani, gelah kan saya kalah. Gelah lagi. Iya, masa lu mau bilang lu? Ah, ayo, perlu mau cokor Déwa. Ini ajak kau berangkat. Ngalih calon anak lu. Melali melancar. Au. Gelah calon tekagon. Au. Ini. Terus. Laut apa jalan? Ini, terus. Ya, ini, terus. Sesukan Ida Anaké Agung Catur. Rasa kesian-kesian kena Ida. Anak Ida cek setata merawat-rawat. Atur wirid anak rawat. Ratu Dwagung. Yén juang biasané. Luh, kali jani ada di paon magarapan. Alih gelah luh ka paon, sing ada, kane gede, luh ada dini. Rumasa kalian, palungguh cokor Ida, sampun. Rasa gelah ada pitung dina dini. Rasa parianjeng gelah. Neng awanan, ragi pondok dok ada bunga ratna. Bungané melah esan. Yén orang gelah putih, nak masawang gading. Yén orang gading nak masawang. Dadi dot gelah. Lakar ngempok I Bunga Ratna, lakar sumpangan gelah. Pang setata ada, tiangan gelah. Masa dina sing ngresep, nah pang seken lo. Ané baosan gelah Bunga Ratna. Sing jadulé. Mula coba déwék ina. Sampunang palungguh coba dengan sayang titiang. Priantos titiang patang. Yoyo semanang saya. Iya diastu lah wong. Hah? Étan Ratu. Ya. Rasa kesenangan yuk di mana titiang bermaafan. Déning dados pinunas titiang, ing dalem kegalang-galangan, mangda keni antuk titiang dados maos pripati. Kegalang-galangan pakéten. Cara pangandikan lan usan, Ibu Ratna ané ada di pondok, sing jadulé, kula tuah déwék kénten. Sing, kadang udah beli, jangan aja. Yo, copék. Luh kal ngaé rujak. Tapi yo suba ada, wong suba sayaga, seru wilah suba, kayang kecopék tu suba nyengengé kéto lo. Man? Yo. Nu cenik, sing dadi linan penyantokan, nyanan belah copék apa orang? Sampunang palungguh coba dengan sayang titiang. Iratu sampun marikang titiang wantah wong sugih. Nénten jantos sing palungguh coba dengan sayang titiang. Nang duluh ngraos kéto. Yén jegég sing kuang anak gedé. Kéwala disubané gelah kacunduk kelawan déwék luh. Dadi metu kain gelah. Dot nganggon gelah rabi papuran. Nang adéng-adéng ngadi olas gelah ngidi tekin papuran luh. Isin gelah luh. Jadi aston pakuda-kuda palungguh coba iratu nak sayang. Yén cara masapa ké lo, lan ulah-ulahang. Pang sida lo. Sing kayu lo. apa dadi luh? Dadi ati luh sing isiné. Nah, mirib luh suba ngelah begelan léna. Yén nak muani mirib bagus angkin gelah. Yén mirib suba angkin gelah. Itu awanan. Luh sing sida ngisinin kayun gelah. Jenengé sing ada utang gelah né patut kabayar pada luh. Itu awanan. Luh sing ngisinin. Gelah ngrasi tiang. Dumadak madeg, luh énggal jangkep, kelawan nak muani, anyap tiang luh. Luh. Tanpa guna gelah maurip. Apané alih tuara bakat? Sing sida magagapan ia. Apa puaran gelah minah? Watekan kupu-kupu. Sarwa tabu lilingan, sakancan isin ané ada di tengah kawasan. Jani ba saksian, jani ba buktian, tanpa guna murut, sing ada guna, ada sebab. Aduh, Mas. Sampunang paluka cakar Ratu, salib asih ring tuan sinami. Titiang iwau maosang nénten, nénten prasida nolak pikayun paluka cakar. Kéngkén, Luh. Luh matur tan sida, tan sida nolak. Inggih, Ratu Brahma. Yén saja kéto, isin tenang Luh, ampurayang lah. Dadi padopon lah. Nerima atur doké Luh. Disubané seken gelah nawang, kéngkén sujatin kunan Luh, paripurna manubagia kain gelah Luh. Ratu Brahma, yéning asapunika kasayuwaktian Palungguh Cokor I Ratu, mangkin wénten pinunas titiang. Indaran Palungguh Cokor I Ratu mabaosan ring reraman titiang. Mangda reraman titiang sauningin ring pajalan titiang nagih pikayun Palungguh. Luh sumanang saya, gelah misadia lakar mabaosan ring reraman Luh Pala. Pangidih gelah tekén Luh. Pang sing karo nandan dukungé. Didakéné nandan Luh dukungé. Kéwala disubané dalemé lébang Luh dukungé. Sinah kema mai di dalam dukungé. Nah, Dun, terus manang saya. Gelah lakar mabaos tekén reraman Luh. Yén suba, Mang, bajang truna matemu, amen apa ya gedé gaéné di pondok. Prajani pesu to. Oh, ciciang. Itu mangan jani. Pangidih gelah tekén bapa. Dongén bapa kok sanget mamedeh tekén pianak bapa Nila Sasih. Nak gelah kan ngayu. Nénten. Oh. Titiang dua gumanti dasaré wantah bajang. Kémaon namponan bos. Napi manten bos tan becik. Ih, napi. Ini, Bu. Itu mangan jani, bapa pang nawang. Kéngkén sujatin kayun gelah. Gelah suba pragat paitungan kalawan pianak bapa. Iya, Ida Sasih lakar ajak gelah kema ka jagat Nadaka Raja, pinaka ratu gelah. Panyeroan duwé Ida Sasih pianak titiang. Jagi ngiring Palungguh Cokor Déwa mrika ka Puri Nadaka Raja pinaka rabi duwé sapunika. Sing lempas kuatra. Oh, tamet ipuné kalintang, samalih wong désa. Yén Gumanti ukudanipune prasida gumanti titiang ngisi. Kemaon manahipune durung prasida titiang pacang ngisi. Ledang titiang nyelang galah apa mangda polih titiang nakenin maritetes dewek. Tenang, Bu. Nah, sasih. Sasih sing jebul ningeh. Kengken sujatine pikayun Ida Anake Agung, Ida Dwagung Putra. Bapa jani nak nombang sing, nongsokan masih sing. Pamekas luh. Ngaba berat ringane jele melah nak luh bapa sing. Atine masih sing. Luh, melah berat ringane. Lah, lah, ada nyet bakal mati-mati, ketuang bapa doang. Sing bani, sing kangiringan keto te. Yen sing bang atine Luh cobet bang ayah ka puri. Yen suba sing nyak Luh. Sing bani, sing kal ngisinan, yen keto sing bakal ngiring ya ka puri dadi rabi, sing keto ya. Yen bos seken to keto pang sing pocol bakul duit kono. To anu kene. Bapa bakal mekelin arta brana nak sing. Raos mekelin bapa. Apan raos itu sing ya bakal telah-telah. Yen arta brana pas pipis bisa. Nah. Luh dadi rabi di puri, nggih. Tawang ane madan rabi, rab, keto raose. Tolih menek, ada rab. Masan panes simalu bakal kena panes, simalu bener ngrasang kebus. Masan ujan lantas simalu masih dewek luh bakal belusan ngrasang ane madan dingin. Tuh, suksmane luh keketo masih yen bakal dadi rabi ditu di puri. Kurang resepan raos bapa nika. Pang genah sen bapa matur ring Ida Dwagung Putra. Nah, bareng-bareng luh di puri, bapa dini di pondok. Kori Dewa Dwagung Putra. Joko ri Dewa sampun mirengang punapi atur pangangken Luh Sasih ring kemawon wenten atur. Tan bina kadi taru winargamayang titiang pianak. Yen gumanti kanik amilan Kori Dewa, keplokin Cokor Dewa dados sangipun taru. Yen pangotok amilan Cokor Dewa mau ibu, kletok, kletokin kaluhur Cokor Dewa. Tonggo dados penadianipun taru. Napi malih sida palungguh Cokor Dewa ngaryanan bakti. Ten tokoh kabaos pratima, kabaos utama penadianipun taru. Amenika sidane matur ring linggih Cokor Dewa, Kori Dewa mangkin ngajeng susah mangkin Luh Sasih pianak titiang rika. Oh, iya lamun to pepesan bapa, mangkin tekene gelah lamun anjani. Nah, bagus manang saya. Bagus. sanang, pasanget lakar. Lakar lakar dadak. Inggih, inggih, yén gumanti sapunika, durus mamargi Palungguh Cokor Déwa. Ring Ida Bapa kakepala. Kalau kéné, Pur. Bin mani, yén suba rada déwasa, sinah rada parekan. Pangainan lakar nekén bapa, nak pang nepukin bapa, masih pulang balik pianak bapa. Inggih, inggih, mangda, inggih. Tunas lungsuran. Mapan, i bapa suba satia, luh lakar ngiring ayu. Ayo.